Pamiarsa, sabeh deres sane nglintang ring Kota Denpasar ngawinang banjir ring sawatara genah, rumasuk Pasar Badung Denpasar. Banjir inucap nibenin los miwah kios para pedagang sane serahinannyane nganelang genah inucap dados genah ngrereh pangupa jiwa antuk madolan ring pasar. Wusan banjir, ring sawatara genah ring Denpasar, sawatara toko, los miwah kios ring Pasar Badung Denpasar kantun kaembengin toya. Daweg galah 7 semeng, para pedagang sampun rauh antuk mupulang tur nyelametang barang dagangan sane kantun masisa, inggihan wenten sane sampun rusak, raris kapupulang olih petugas kebersihan. Silih tunggil pedagang Pasar Kumbasari, Made Chandri, ritatkala kapanggih ring basement lantai dasar maosang, wau uning wenten banjir sawatara galah 3 semeng. Pramangkin ipun langsung nyelametang barang dagangan sane akehan sampun rusak keni banjir. Bilang apa, mana Bu, pasrah mantan tiang tuh. Nggak bisa bilang apa lagi. Inilah barangnya, Bu. Harganya mahal-mahal. Jam 3 saya dibel sama temen, airnya udah naik. Terus naiknya sampai jam 4 tuh naik ke lantai 2 airnya. Pedagang Pasar Gunung Kawi sane magenah 100 meter saking Pasar Kumbasari, Ketut Sularsi maosang, akehan barang dagangan marupa piranti upakara keni banjir kantos aentut. Jam 1.30 apa 1.30 kita masih tidur sini. Terus dagangan kena banjir banyak. Ini saya nggak tahu, saya jam itu pagi ya jam 6 baru udah. Jam 6 aku terus ya bilang apa, men, tahu nanti saya bilang apa. Ini saya jual sini, jual ya sembako apa gitu, kecil-kecil. Ada kerupuk, sembayangan, ada ban kan. Kena juga ada teman, semalam kena, kemarin ya, apa namanya, ya buahnya semuanya. Buah apel, mangga, apel, pisang banyak. Ada juga gini, ya, taledan, itu taledan Banten. Satu ada yang hanyut dia barang. Hanyut jadi barang, mangga. Wenten taler Wayan Swastini rauh sawatara 4 semeng ka pasar, mautsaha nyelametang samian barang dagangan ipun, marupa canang miwah pejati, nanging mamocol mawinan samian sampun keni banjir. Ada itu kan jualan di sana, di pinggir jalan tuh. Ya, ditata ada di situ barangnya. Terus ada hujannya datang, langsung dihanyutin. Barang-barangnya Ibu banyak yang hanyut, Bu? Semua itu habis. Cuma canang tersisa satu bungkus saja. Satu bungkus longsong itu. Saya di sini sampai tenggelam gitu semua. Takut banget. Semua bilang orang di sana ada yang hanyut. Oh, jadinya takutan ke pinggir toko minta perlindungan. Tinggalin, diselamatin cuma dapat satu aja. Semua hanyut. Wusan banjire nyat, para pedagang mawali mupulang sisan dagangan sane kantun sida kaslametang. Samian barang dagangan inggihan marupa plastik sane anyut kapupulang, buah sane kantun sida kaanggen kapilih, raris kios-kios kabersiang antuk sinarengan. Para pedagang ngaptiang baya inucap sida dados sarin pamargi, mangdane sayan nresnain palemahan, saha mautsaha nambakin bencana sida rauh. Bunga Widrayani, Bali TV.